yi sukile mbhonyoponyo exikarhi ka nqambi Papa Rhulani avuxeni eXitegini na vaseketeri. Eka nkandziyiso lowuwani Papa Rhulani ntukulu wa n'wachapo hi leswo a va karhi va nyanyula ntshungu. Hi nkarhi lowu va karhi va nyanyula ntshungu, vaseketeri kumbe valandzeri va koxe leswaku ri Papa Rhulani a va humese rin'wana risimu. Ha swi tiva leswaku Papa Rhulani hi mpfhuka va humesa risimu ra avuxeni eXitegini hi n'hweti ya Mhawuri. Leswi se swi nga na tin'hweti ta mune risimu leri ya ri humile, a ku ri risimu ra ku famba ri ri roxe. Se vaseketeri kumbe valandzeri va koxa leswaku Papa Rhulani a va kandziyisi tin'wana tinsimu hi mhaka ya ku se i khale va humesile risimu ra ku famba ri ri roxe, naswona vanhu a va langutele leswaku leswi hi nga eka n'hweti ya N'wendzamhala Papa Rhulani va nga humesa rin'wana risimu kumbe tin'wanyana tinsimu. Hi loko Papa Rhulani ntukulu wa n'wachapo va sungula ku holovela vaseketeri kumbe valandzeri hi nkarhi lowu va karhi va koxa leswaku ri a va humese rin'wana risimu. Hi walowo nkandziyiso wa kona. Yimani vitaka tsasi mina dume ni kwesipani ende muna va ku ngoma a ni va byela mune ku ta humesa ngoma moritela mina xiwomla vona mina anta mi ta gongota mutini wa ka n'wina ni vula ku vatlambi mara mi rhandza ku na ku vulavula swilo swi nga humekile leyi wa n'wina swi huma ku hala vuwanga va tshama vasa Valava one side. It's a fire. Tell us.